Dak pen pachiniji pusi pini nelitum Airport aputhak Kang-ar arong Managing Committee pen rat ameipi kepaman. Karbi Anglong arlo isi pen isi thedung kachingthur ason nangletanglo. Four lane atovar pen chenglok ONGC Solar Project, Assam Mala atovar lapen non airport setame sai keklem pangchengji aphan chingki chethan ponbomlo. Lapuson apor ahut penang an asai keklem pon along ke longle kedunvek atum abang ke longle atangka kachelongdunde atum tame dopiklang. Lasi non airport along abang ke longle kedunvek ahemtun atum aphansi pivek nangji pusi non pen kehang pado. Lapen labangso asai prapjin pen kepachun ponji aphan KAAC atum pen chingki chingvai pado ponbomlo. Pherangke athengno bidisar Dhiren Teron pen pachini pon ateng ke non Chiti achiklo angbong Airport Authority pen airport asai keklem kepangchengji aphan long-e som ponpo pusi ningje. Lasi laso aphrang KAAC kejapon kethe keding atum pen Kang-ar arong aphan nangchingki nangji pusi Kang-ar Village Managing Committee abidisar Dhiren Teron pen ningje pon. Lapen pini labangso amei along bidisar Niharson Sangma, bidisar Anirkanta Phonglosa, bidisar Mohon Kathar, lapen son throk pen P Dili KSA Inglongpho abarim Bijoy setame chetongdun. News Desk Report, Time News Diphu. Council ilitum aphan nanglangvek nangji. Ilitum patta donon, avenon, ilitum ke Karbi mati, ilitum ke ST mati, ilitum alongri alongsi ilitum kachedo mati, ilitum a-council under si ilitum kachedo mati, ilitum aphan nangpivek nangji. And it is our humble request to the Autonomous Council to look this matter seriously and not to take simply. Mane, akejoi la matha nangne, joikeji pu matha nangne. Nangli jongsi khei chinghonduk pulo tangte, ba nanglitum jongsi methang akhei aphan chinghonduk pulo tangte, methang akhei aphan kacherapji, ladak labangso a-development pen ta isi lo. Lasi khei chinghonduk pulo tangte akeme le matha ponnon, akeheno matha ponri. Nangli jongsi akeheno kamatha pulo tangte, monit atum ke nangliphan ta akeheno si nangmathapo. Kali mati? Nangli akeme bang aphan mathalo pulo tangte, bang ta nangliphan akeme si nangmathaji. If you do goods to others, the others will do good to you. Kali ma? Nangli jongsi bang keme si nangklemji. Pini nelitum la public meeting mate Kang-ar arong along aso rat ameipi abang ke kedamtang nelitum la August achiklo tarik 22 arni nelitum Foundation Day, 11 Foundation Day nelitum biponlo, talon ponlo. Bangso aphi non pini September 23 lo, chiklo jon angbong dak eson sonni alamthe a-development ta do, eson sonni alamthe nangkeklang do. Si bangso Kang-ar arong along non airport kevang, ba airfield ke kadoji, laso aputhak abang isi lam akimi nangkele do. Laso nelitum kelong abang ke lalo, non la by September angbong dak foundation nanglet pu pusi nelitum Airport Authority ahin pen abang nelitum a-source pen nelitum aphan pachinilo. Lasi labang jongsi non September angbong jongsi dak foundation nangletpo pulo tangte, kenangsot abang ke lalo Council Authority atum ahin pen dak vangsi rat aphan eson sonni alamthe abang ke chingvai rapsar dovek nangji pusi nelitum dak rong arat pen ba dak committee ahin pen abang ke Council Authority atum aphan choningrilo. Laso alokot dak nelitum ta nelitum a-right chechini penak apotsi nelitum ta laso longle phelang pondetlo pulo tangte laso free and transparency laso compensation aputhak, bangso rehabilitation aputhak, resettlement aputhak abang ke dak arat atum kemang ateng pen abang ke pachunvek nangji, lapen bangso aputhak abang ke prapjin pen Council Authority atum nangchingvai nangpo. Kekroidunde pu alam kali, Airport Authority atum alam kekroidunde pu kali, bate airport kevang dak kekroidunde pu alam ke kali. Kekroidun pamelo, lake ke-accept dun pamelo. Lasi dak nelitum dak song throk kachesong ahong klam pen kevang song throk hele ke-ot asong atum anta dak nelitum along nangcherapdunlo, dak ex UPDS atum anta dak nelitum along nangcherapdunlo. Labangso alongle along, labangso Kang-ar arong ahavar along airport kevang abang ke kadokave ta nelitum chedon sarlo. Muthe prapjin pen resettlement, rehabilitation aphan abangke nangchingvai serak nangpo council authority atum, lapen airport authority pen compensation kopima nangkepiji, hala abangke netum ta aron chechini, a-act chechini pen akosi halaso ateng pen per bigha hisap konsi nangpi ma, koson ma, kopima labangke halaso ateng pen netum aphan nangpachini serak nangpo pusi netum bangso a-meet pen, bangso press meet pensi pachini pon. Ante ke hai. Ahok, bangso alam abangke pini press media ajut along ponbomlo, news along along ponbomlo. Karbi Anglong along kachingthur do-olo, krongphli atovar alam ta nanglelo. ONGC alam ta nanglelo, theklonglo, arjulonglo, ahoklo. Kechokche do-olo. Non solar project along ta kechokche klangbomlo. Assam Mala along ta kechokche klangbomlo. Lasi RTI activist atum ta paklangbomlo, lapen song atum ta chesongbom paklangbomlo, lapen longle dovek atum, patta dovek atum, a-right kachelongle ta chethek, theklong lorlo. Lapen apatta ave, alongle ave atum abang tangka kelongdun, laso a-record ta long-etlo. Lapen inut inut amonit si bang longkep long ingkoi an an ta longle do pu hisap pen compensation kelongdun, lason a-record ta longlaplo. Lasi dak abangke, dak abangke lason nangchoklemdun longle majok ta pu abangke pini laso meet, press meet pen pachinilo. Lapen nelitum dak abangke very conscious netum ta. Netum ta a-act chechini, netum ta a-law chechini atumsi karjaplo. Lasi dak ke jak majok nangklem thap longle. Dak council authority along pen ta dak lason nangklem thapji, inut banghini dokok tahai mene. Pini dak ahongjai pensi pini pachinilo. Officers atum, revenue department along employee atum keklem thap dokok tahai mene, seta alanglitum aphan ta pini dak pen isi sodak pen pachinilo. Jongsi ladak kechokche dokok pulote netum alangdingde. Lasi halahai abangke ahoklo. Solar project along ta kechokche do ahoklo. Four lane along ta kechokche do ahoklo. Longle adui ahoi lapen Samelangso Inghan Aphule along kebiponji Sainik School aputhak rat lapen KAAC atum chingki chingvaipon. Lasonsi Chiti niphai 23 14 number Korkanthi keparu Samelangso lapen Langlokso adak Inghan Aphule pu adim along Sainik School kekim kerangji aphan Central Government lapen KAAC pen sikdanglo. Bonta labangso Sainik School kekim kerangji adim longle adui ahoi alam ke kedokok pen ajok rong arat lapen KAAC atum chingki chingvaipon. Labangso chingki chingvai amei along KAAC Chairman Raju Tisso lapen Chingthong Ronghang, Farmin along meiphu lapen konchunbang lapen KSA President Mirjeng Kro, Central Committee atum chetongdun. Lasonsi bangso amei along ongdung manpeng kedo kethek kere atum ta chetongdun. Lasonsi bangso amei along Chingthong Ronghang, Farmin ameiphu Harsing Kramsa pensi mei charipon. Lapen konchunbang Robinson Rongpi pensi mei kepha alamthe thanpon. Mei along kechengsi Sarthe Tokbi arong amekar atum pensi lamthe arjuponlo. Inut pen inut aphan. Bonta Sarthe Tokbi arong amekar ke Sainik School kebiji pu along ke chedondun thekthe pusi anuttin ta lamthe chepaklangpon. News Desk Report, Time News Diphu. Monit atum ke kadokave ke chinidunde. Monit atum ke keso pulote, keso abang ta en nangji. Ansi, hala ta en abang, a en abang si en tu, ba doctor si tu. Lapuson ta thaksi, monit atum ta kesung, monit atum hat pule alo, kesung. Lasi kesung atum chinilo. Lasi nelitum kesung alam mona khan ta chinilo. Ahok lo, nelitum arong asapso le tame non lasi, neli school nai biji pu alam si nelitum kam kiri. Athe nelitum adim along neli ke kali. Ladak si kedo abidi, ladak si kechuti nai adim, athe neli longle ta ave. Non ka majok ta chinine avelo. Athe neli atum tame chinilo. Sa, ake hai tadi. Musu atum tame chinilo. Inghan pule ke longle. Ba, komane komane ke atum ba ladak. Nalokso arong ke atum chini, ahok chinilo lasi. Kome ave, pinta si, long ke, pinta si. Ahok neli ke than than ave, hodai ta neli ke hagi jo, her bang. Samelangso ke neli jo per bang. Kichu ke nangkok mati, chu nangkok, somar ke nangkok. Laso ke thas nangkok, somar ke thala so thala bang. So school nangpilo pote. Laso nelitum kesung kepona pote nelitum dak si keklem na. Dak si neli he ikok, hantu kok chulo nang mati. Tamasi do itu ake, isi alam, nelitum mandar ta, hit pik la, la anti latum phan lo, la anti tum lo, thak lo, la isi alam. Te ke ladak si laso school, ladak si longledunji, dak si chuki pute nelitum. Ladak si chulang. Jadi kami ako isi pudam te, ladak ke nelitum along ke nang ke border ko hisap dokoklo. Nangchinepiklo nelitum aphan. Lasi kethe keding atum aphan chinidun ke labangso akesung ma nelitum aphan pidoklo, nelitum aphan chinidunlo. Labangso school ke nelitum along vangpinon, lapen te bidamri kophang kali, biri kophang kali, khedun ong ne ong sitame nelitum adim pen abang ke pekekhe. Lapen te labang dak ke nelitum along neta ave ko peta pekte, rong sita nelitum dothai de ko ati chipelo pulote, penang along de kenangkokji, si nelitum chipekhekhe. Lapen non ta nanglitum chinilo border. Ihin pupo sami nangso, ihin pupo nangso, ko asi nelitum aphan ke nang doi, doi, doi lo. Kodak lo nelitum dopo. Hatum ta pupo Samelangso so ta nelitum Samelangso alongle la. Nangso ta so pupo nangso alongle la. Lapu-an nai khela ta aman nelitum abang ke control si un-elo. Ihin nangdoiphit, ihin nangdoiphit, ihin nangdoiphit. Amonit le kedo ulang ma, don le kedo ulang ma rong susu na. Kethe ke. Kethe ke nelitum aphan chinidunlo KSA. Kethe ke atum aphan ta itum aphan chinidunlo. Kosonsi itum Karbi Anglong, Karbi atum ta kereng nangji ma. Kethe ba kaputi, itum ta mun, nelitum ke, itum atum ke, tangka ke, non ba ke, athe nelitum si pudam ke kachinidam ke nelitum inghan pule aso abang ke. Kethe dokan ho daru ho bangso te ke nelitum klem te ke athe nelitum ke dak longle ahonlo. Thepik abang ke nelitum chini keme. Longle ahonlo ke thepik pu chinidam le jima ke nelitum dak chuki pusi kereng ke nang mati. Athe sa buri ta ave. Aburi ta ave, nelitum thek ta ave. Ko nelitum ke labangso longle chuki pensi, eso ta chepathek, kok chepareng, don hap cheki, ko ke thek ke sumi dun ta. Labangso longle chek tek pensi nelitum ke chipireng. Laso pusi labangso longle video do ko ba chinilo. Lasi labangso longle along ke nelitum belek facility nangtum aphan di pute nelitum chakji, school ason nangphan dino, high school to hom, LP school, high school to hom ko ba nelitum chakji tame la. Sainik School ko abang ke nelitum man tu benda, chedon thekthe, isi nelitum do kave rong isi pada jingvai si nelitum. Thanlo, lapen isi kesung nelitum podamji. Labangso Sainik School nangpilo, puta ke itum so-arlo atum kedosun pigi. Athe non ta arjulong bom. So-arlo atum ke so-arlo ko. Ke, madu ta chinilo, so-arlo angthin ko ba. Apo laso kesung ni itum, jasemet ke kesung number one kesung itum so-arlo atum sungni. Lasi laso Sainik School abang ke nelitum arong ke kechak thekthe, lapen bita bilongle, nangpiji, pusitame pudam pute, nelitum aphan, nangpine ko, nangthine ko, le pudam nelitum pudam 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 paluchon, pudam si dola. Isi lam ha, dak arong dolang, dak arong dolang, ate isi lam. Nelitum nokok ta avelo, dak amen. Lasi nelitum along pen labangso Sainik School ko abang ke. Neli hen pen nangthanlo.